Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Talitali fiefia koe ki heʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni ʻi he huafa ikuna, huafa fakaʻofoʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Feʻiloaki feituʻu ʻi he ngaahi lope ʻoku ke meʻa mei ai, tuku muʻa ke ta kau fakataha muʻa ʻi heʻetau Kalofiama ʻo e ʻaho ni pea fakatauange pē ʻoku napangapanga mālie ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Ko ʻetau lēsoni Kalofiama ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻoku toʻo pē ia mei he taha ʻo e ʻipiseli ko ia ʻo e uike ni. 1 Tīmote, mo e vahe hono 1 veesi 12 ki hono 15. Te u lau atu ia ʻi he paaki motuʻa ko ia ʻa Uesi. Te u lau pē veesi 15, ka ke toki lau ʻe koe ʻetau lēsoni veesi 12 ki he 15, pea lau kotoa ai pē pea mo e 1 Tīmote vahe hono 1, ko e konga pē foki ʻetau polokalama lau Tohi Tapu. Paaki motuʻa eni, liliu ʻa Thomas Uesi, te u lau atu ai, 1 Tīmote vahe 1 veesi 15, pea ko hono fakalea, ko e tala moʻoni eni, pea ʻoku taau mo e kakai kotoa pē ke maʻu ia. Naʻe hāʻele ʻa Kalaisi Sīsū ki māmani ke fakamoʻui ʻa e kakai angahala, pea ko hono fungani au. Ko e tohi ʻa Paula kia Tīmote, ko e taha foki ia ʻa e ngaahi tohi fekauʻaki pea mo e ngāue fakafaifekau, pea ko e tohi tāpuaki ʻaupito. Kapau ke ui koe ʻe he ʻEiki ki he ngāue fakafaifekau, mahuʻinga ʻaupito ke lau e tohi 1 Tīmote, pea mo e tohi 2 Tīmote. Ko e akonaki, ko e faleʻi, hoko ʻa Paula ko e ʻaposetolo, kae hoko ʻa Tīmote ko e kiʻi faifekau kei siʻi, pea fai leva e faleʻi pea mo e akonaki. Ko e veesi 12, ʻalu ki he 15, ka tafito ki he veesi 15, ʻoku hangē nai ko ha talaloto moʻui, talaloto mālohi ia ʻa e ʻaposetolo ko Paula kia Tīmote. Talaloto mahuʻinga ʻaupito ia. Ko e veesi 15, kapau te hanga ke fakatokangaʻi ʻa e veesi ʻene tuʻu ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau toe foki ki ai ʻo sio ki he anga e tuʻu e foʻi veesi heʻene talaloto. Talaloto moʻui, talaloto mālohi. Ko e tala moʻoni eni, talaange ʻe Paula Tīmote, ko e meʻa ko eni te u vahevahe atu ko e foʻi moʻoni eni Tīmote. ʻOku ʻikai ko ha loi, ʻoku ʻikai ko ha foʻi fananga, ʻoku ʻikai ko ha muna, ko e tala moʻoni eni Tīmote. Meʻa ko eni te u fakamatala atu he veesi 15. Ko e tala moʻoni eni, pea ʻoku taau mo e kakai kotoa pē ke maʻu ia. ʻUluaki, ko e meʻa ko eni ʻe fakamatala ki ai ʻa Paula, ko e foʻi moʻoni eni, ʻikai ko ha loi. Ua, ʻoku taau pea mo e tokotaha kotokotoa pē ʻi māmani, ke ne maʻu, ke ne tali, ke ne tui ki he meʻa ko eni. Pea ko e meʻa eni. Hoko atu ko ē ʻa e veesi, talamai leva ʻe ʻaposetolo. Pea ʻoku taau mo e kakai kotoa pē ke maʻu ia, hoko atu, naʻe hāʻele ʻa Kalaisi Sīsū ki māmani ke fakamoʻui ʻa e kakai angahala. Wow, tā ko e tala moʻoni eni, tā ko e foʻi moʻoni eni, ʻoku totonu ke tali, ke tui, pea maʻu he tokotaha kotoa ʻi māmani. Naʻe hāʻele mai ʻa Kalaisi Sīsū ki he māmani ko eni, ʻi he taumuʻa ke fakamoʻui ʻa e kakai angahala. Fakafetaʻi moʻoni ki he ʻEiki. Manatuʻi maʻu pē ko ʻetau haʻu ki he māmani ko eni, naʻa tau haʻu ʻi loto he natula ʻo e angahala. Naʻa ku lau ʻaneafi e foʻi veesi ʻa Saame 51, veesi 5. Ko e kole fakamolemole ko ē ʻa Tēvita ki he ʻOtua pea fakatomala pea ne talaange ai ki he ʻOtua. Naʻe tuʻituʻia ʻeku faʻē ʻiate au ko e angakovi, naʻe fanauʻi au ko e angahala. ʻA e ʻuhinga ʻa Tēvita, naʻe haʻu pē mei he manava ʻene faʻē kuo ʻosi angahala. Ko hotau natula ia. Naʻa tau haʻu pē tautolu mei he manava ʻetau faʻē ʻo fanauʻi mai ʻi he angahala. Pea tau tupu hake he māmani angahala. Pea tau hēhē ai he mali e māmani ko eni. Pea koeʻuhi ko ʻetau ʻi he angahala, ko hono ʻuhinga ʻoku tau fiemaʻu ai ʻa e fakamoʻui, ko e sinners, ʻoku ne fiemaʻu ʻe ia ʻa e Savior. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau fiemaʻu ai. Koeʻuhi naʻa tau hoko ko e kakai fai angahala. Ko hono ʻuhinga ia naʻa tau fiemaʻu ai ʻa e fakamoʻui. Kapau naʻe ʻikai ke tau fai angahala, heʻikai ke tau fiemaʻu ʻe tautolu ʻa e fakamoʻui. Ka koeʻuhi ko ʻetau hoko ko e tokotaha angahala, sinners, and that's why we need Savior. Ko Sīsū, ko e Savior, ko e fakamoʻui ia. Ko e tala moʻoni eni pea ʻoku taau mo e taha kotoa ke ne maʻu, ke ne tui ki ai, ke ne tali e foʻi moʻoni ko eni. Naʻe hāʻele mai ʻa Kalaisi Sīsū ki he māmani ko eni, ko e foʻi taumuʻa ke fakamoʻui ʻa e angahala. Fakafetaʻi ki. Ko e lea fakamoʻui ko ia, ko e fakahaofi, ko e fakatauʻatāina, ko e fakamoʻui. ʻE kāinga, naʻa tau mole kitautolu. Ko e talanoa foki ʻa Luke 15, ʻi he Mōnite mo e Tūsite. Naʻa tau mole, naʻa tau hē. Fakafetaʻi naʻe haʻu ʻa Sīsū he foha tangata ke kumi mo fakamoʻui kitautolu. Naʻa tau mate. Ko ʻene haʻu ke ke ʻomai ʻa e moʻui kiate kitautolu. Naʻa tau pōpula, ko ʻene haʻu ke fai hotau fakatauʻatāina, ke vetehaʻi kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe kāinga. Talaange ʻe Paula kia Tīmote, Tīmote, ko e tala moʻoni eni Tīmote, ʻikai ko ha loi. ʻOku taau ke maʻu ia he tangata kotoa pē ʻi māmani, tokotaha kotoa pē. Tangataʻeiki, fineʻeiki, talavou, finemui. Every human being. ʻOku totonu ke ne believe, ʻoku totonu ke ne tui ki he moʻoni ko eni. Naʻe haʻu ʻa Sīsū ke fakamoʻui ʻa e tangata faiangahala. ʻIkai ke u lave pe ko e hā e ʻātakai ʻoku ke ʻi ai. Kae tuku muʻa ke fakaongo atu ʻa e akonaki ʻo e ʻaho ni. Ko e haʻu ʻa Sīsū ke fakamoʻui koe. Mahalo pē ko e tangata faiangahala, fefine, pe ko e hā e ʻātakai, talavou, finemui ʻoku ke ʻi ai. Ko e haʻu ʻa Sīsū ke fakamoʻui koe. Ko e haʻu ʻa Sīsū ke vetehaʻi koe, ke fakatauʻatāina koe. Ko e haʻu ʻa Sīsū ke ne ʻoatu kiate koe ʻa e moʻui, pea ko e moʻui ko ia ʻoku taulōfuʻu. Sione 10:10. ʻOku ou haʻu ke mou maʻu e moʻui, pea ke mou maʻu ke taulōfuʻu. Ka fakaʻosi e veesi 15 ʻoku mālie, pehē ni e fakalea ko ē ʻa Paula. Pea ko hono fungani au. ʻOku fakatonga ʻe Uesi e kiʻi foʻi lea ko e fungani. Ko e fungani, ko e meʻa ʻoku ke ʻai ʻi ʻolunga ʻi ha faʻahinga meʻa. Tā ko e foʻi keke pea ʻosi mai pea nau toki ʻai leva e fanga kiʻi kilimi, mo e meʻa ʻi ʻolunga. Ē? ʻOku nau hanga top up ʻi ʻolunga. Ko e foʻi lea ia ʻoku ngāueʻaki ko ia ʻe Uesi ko e fungani. He ko e lea ia ʻoku haʻu mei he lea faka-Kalisi. Ko e lea faka-Kalisi ʻoku ʻuhinga, talaange ʻe Paula kia Tīmote. Tīmote, ko e haʻu ʻa Sīsū ki he māmani ko eni ke fakamoʻui e kakai angahala. Pea ko au ʻa e taki ʻo e kau faiangahala. Ko e ʻuhinga eni he lea faka-Kalisi. ʻA ia ko Paula ko e taki e kau kovi. ʻA ia ʻoku meimei hangē ko eni. Ko e haʻu ʻa Sīsū ke fakamoʻui e kau kengi, ka ko au e taki e kau kengi. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Paula, naʻe haʻu ʻa Sīsū ke fakamoʻui e kakai angahala, ka ko au ʻa e fungani, ko au ʻa e tokotaha ko e takimuʻa au ʻo e faiangahala. Oh, haleluia. Ko e ʻuhinga ena ʻa Paula. Pea kapau kuo fakamoʻui ʻa e fuʻu taki e kau kovi. Pea kapau kuo fakamoʻui he ʻOtua ʻa Paula, ko e taki e kau kengi. Kapau kuo fakamoʻui he ʻOtua ʻa Paula ʻa e palakū mo e fungani mo e kovi taha. Taʻe lava he ʻOtua ʻo fakamoʻui koe, he ʻoku ke ʻi lalo koe he taki. ʻĒmeni. Kapau naʻe lava he ʻOtua ʻo fakamoʻui ʻa Paula, ko e fungani ia ʻo e faiangahala, ko e taki ia, ko e māʻolunga taha ia ʻo e kau kovi. Ko ʻene pehē pē kovi ko Paula ʻoku takimuʻa ia ai. Ko Siana Pauʻu moʻoni, Siana, ʻalu ki he lotu. Ē, mou sio ʻene moʻui. Ko ʻene haʻu ena mei he kiʻi kolo ko Tāsusi, ʻi ʻolunga he mape ko ē ʻo Palesitaine. Pea ʻosi ʻanea e feituʻu ko ē pea hifo hifo ki Palesitaine, ʻo haʻu ai ki he kolomuʻa ki Selusalema. ʻO aʻu ai ki he lotu ʻene pauʻu. Ko ia, ko Paula ko eni naʻa ne tuʻutuʻuni ke tolomakaʻi ko Sitīveni. Sio ange ki he pauʻu e tangata ni, pea ʻo tā e kau lotu he sinakoke, ʻa ia ko e fale lotu ia he ʻaho ni. ʻOku mou sio ki ha taha pē, ʻoku ne fakatangaʻi e lotu, ʻoku ke sio ki ha taha ʻoku ʻalu mei he fale lotu ki he fale lotu ʻo tā e kau lotu, ʻoku mou pehē ko e hā? Siana kovi ē, siana pauʻu ē. Ko Paula naʻa na fetaulaki pē mo Sīsū he hala ki Tāmasikusi, tohi Ngāue vahe hono 9. Ko e foʻi maama pē, ʻoku pehē ko e fakatotolo hisitōlia, ko ʻene heka mai ʻana he hoosi, ko ʻene ʻalu ki Tāmasikusi. ʻAlu atu pea mo e tohi fakamafai mei he kau taulaʻeiki, ke ne ʻalu ki Tāmasikusi, pea kapau te ne ʻilo ha taha ʻi he lotu foʻou ʻia Sīsū Kalaisi. He naʻe lotu e kau Siu, ko e lotu faka-Siuta. Kuo nau tafoki nautolu ki he lotu faka-Sīsū Kalaisi. Pea kapau te ne ʻilo ha taha he lotu foʻou, te ne hanga haha kinautolu taki pōpula mai ki Selusalema. Pea ko e matanikolo ko ia, naʻa nau aʻu ki Tāmasikusi, talamai naʻe huelo mai ʻa e foʻi maama mei he langi, ko e hoʻatā mālie ia, fakafufua e taimi 12. Ko e puho ia e maama ko ē ʻi māmani ʻa e laʻā. ʻOku toe ʻi ai e foʻi maama, ʻoku toe malama mai, pea haʻulu ai ʻa Saula ki lalo. Taʻofi pē ai. Ko e fuʻu siana kovi, siana pauʻu ʻa Saula. Ko e meʻa naʻe fetaulaki mo ia ko e foʻi maama pē. Huelo mai. Pelesasa, tohi Taniela vahe hono 5, talamai ʻene pauʻu kona, pea nau paati kinautolu, pea ne fekau ke ʻomai ngaahi ipu koula naʻe ngāueʻaki he temipale. Naʻe fetuku mai ko ia ʻe Nepukanesa. ʻOmai ke utu ʻenau uaine, fai ʻenau inu mo ʻenau paati fakafiefia. Pea sio atu pē ʻa Pelesasa ki he fuʻu holisi, ko e fuʻu louhiʻi tuhu pē, ʻoku ʻasi mai ʻa tohitohi. Fanongo mai kau tala atu kiate koe, kapau ko e tama pauʻu koe, kapau ko e tokotaha fie kovi koe, fie pauʻu, fie hia. ʻOku ʻikai ke pehē mai koe ko e hā e ʻOtua, pehē mai koe ko e hā e lotu. Ko e fakamatala foki ʻa Saame 14 veesi 1. ʻOku pehē ʻe he vale ʻi hono loto ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua. Tokolahi e kakai ʻoku nau tui ʻoku ʻikai ha ʻOtua. ʻOku pauʻu, ʻoku nau fie kovi, pea ʻoku ʻikai ke nau pehē mai nautolu ko e hā e lotu, ē? ʻOku nau kape pē nautolu ki he lotu, ko e kakai pauʻu ē, ke tau sio ko ē ki ai. Ko Saula naʻe feʻunga pē mo e kiʻi foʻi maama, ko Pelesasa naʻe feʻunga pē mo e louhiʻi tuhu. Talamai naʻe tete Pelesasa homo kotoa hono hokotanga hui. Hokotanga hui ʻo Pelesasa naʻe tete pē mo ʻene ipu heʻene matavahe he tuhu pē. Uau, kapau ʻoku pehē ʻasi mai e tuhu. Pulohi nima. Fēfē kapau naʻe ʻasi kotoa mai e nima. Fēfē kapau naʻe ʻasi mai e ʻOtua. ʻOku kei pauʻu pē ʻa e pauʻu. Ko Saula ia ko e foʻi maama pē. Ko e foʻi malama mai pē foʻi maama. ʻOku teʻeki ke sio ia he mafi ʻo e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ʻoku ou tala atu ai ke tuku hoʻo fie pauʻu, pe tuku hoʻo fie kovi, pe tuku hoʻo tafoki pē mei he ʻOtua, pe tuku hoʻo lea kovi ki he lotu mo e ʻOtua. He ʻoku teʻeki ke ke sio koe he fuʻu mafi ʻo e ʻOtua. Ko e fakaʻofa. Talamai naʻe hokaʻi e ʻulu ʻo Saula, hiki hake mei he funga hoosi ki lalo kui, feʻunga mo e ʻaho ʻe tolu. ʻOku ne hiki hake e tangata ʻoku fie kovi mo fie pauʻu. ʻE kaungā Kalisitiane, ko e leʻo ʻofa e Kalofiama ʻoku tala atu kiate koe ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻofa atu ʻa Sīsū kiate koe. Pea tohi leva ʻe Paula kia Tīmote, talaange ʻe Paula, Tīmote, ko e tala moʻoni eni. Pea ʻoku taau mo e kakai kotoa pē ke maʻu. Naʻe hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi ki he māmani ko eni ke fakamoʻui ʻa e angahala. Pea ko au Paula ʻa e kovi taha. Pea ko au Paula ʻa hono fungani. Pea ko au Paula ʻa e taki e kau kovi kuo fakamoʻui. Pea kapau kuo fakamoʻui he ʻOtua ʻa e siana kovi, fuʻu siana palakū, siana pauʻu, siana naʻe fītaʻa, ʻe lava ʻe he ʻOtua tatau ko ia ʻo fakamoʻui koe ʻi he pongipongi ni. Ko e veesi 12, kapau te ke fakatokangaʻi ʻene fakamatala ʻa Paula fekauʻaki mo e ʻaloʻofa mo e kelesi ʻa e ʻOtua. 12, pea ʻoku ou fakafetaʻi kia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki, ʻa ia kuo ne fakamālohiʻi au ʻi heʻene lau au ko e angatonu, ʻo ne fakahoko au ki he ngāue. Fakafetaʻi ʻa Paula. ʻIloʻi ʻe Paula ʻene palakū mo ʻene kovi, mo hono ʻaneafi mo hono kovi, pea talamai leva ʻe Paula, Tīmote, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e ʻaloʻofa, ko e kelesi ʻa e ʻOtua naʻa ne hanga fakamoʻui au. Pea koeʻuhi ko ʻene hanga ʻave au, fakahoko au ki he ngāue. Ko e ngāue naʻe fai, ko e ngāue fakaʻaposetolo. Ko ʻene malangaʻi ʻa Sīsū. Ko e tokotaha eni ko ē naʻa ne fakatangaʻi ko Sīsū. Ko e lotu eni ko ē naʻa ne hanga fakafepakiʻi. Ko eni ko ʻene malanga mo toe talamai ʻe Paula, ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua. Kaungā Kalisitiane, kapau te ke sio ko e ʻaneafi mo e kuohili, palakū fau. Ka ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua kuo ne fakamoʻui koe. Ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua kuo ne hanga fakahoko ai koe ki he ngāue. Kuo ke palōfita, kuo ke faifekau, kuo ke pīsope, kuo ke tīkoni, kuo ke sētuata, kuo ʻi ai ho lakanga māʻolunga. ʻOiauē, ho fulikivanu ho ʻaneafi. ʻAi fakafetaʻi ko e kelesi ʻa e ʻOtua, veesi hono 12. 13, ʻa au naʻa ku lauʻikoviʻi ai muʻa. Sio ko ʻene lipooti eni kia Tīmote. Ko au naʻa ku lauʻikoviʻi ai muʻa, mo fakatangaʻi, mo faikovi. Ka naʻa ku maʻu ʻa e ʻaloʻofa, he naʻa ku taʻetui ko e fai he taʻeʻilo. Ko e ʻaloʻofa ko e kelesi ia. Ka naʻa ku maʻu ʻa e fuʻu kelesi, naʻa ku maʻu ʻa e fuʻu meesi ʻa e ʻOtua, he naʻa ku fai pē au he taʻeʻilo. Naʻa ku fai pē au he taʻeʻilo. ʻE kaungā Kalisitiane, toki talamai ʻe Paula, tā ko e meʻa ko ē naʻa ne fai, naʻe ʻikai ke ne hanga mahino. Ka ko e ʻaho ko ē naʻa ne ʻilo e moʻoni ʻia Sīsū Kalaisi he hala ki Tāmasikusi, tafoki. Ko ʻeku kole pē kiate koe, naʻa ko e meʻa ʻoku ke fai, ʻoku ke fai pē koe ʻi he ʻiloʻilo pau. ʻAi, kalasi ʻoku, ko ʻenau fai leva ko e ʻiloʻilo pau. Ka hangē ko e excuse pē mo fevaleloi. Soli atu, ʻikai ke ui, ka ko hono moʻoni ʻoku ke ʻosi ʻilo lelei pē ʻe koe. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ou tala atu kiate koe, ʻoku lahi faufau e kelesi, pea mo e meesi ʻa e ʻOtua. Pe ko hoʻo fai ia ko hoʻo ʻilo, pe ko hoʻo fai ia ko hoʻo taʻeʻilo, whatever. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ke haʻu ʻo tukulolo hoʻo moʻui kia Sīsū Kalaisi. Pea veesi hono 14. Pea naʻe lahi hake ʻaupito, ʻaupito ʻa e ʻofa hotau ʻEiki ʻi he tui, pea mo e ʻofa ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. Veesi 14, talamai leva ʻe Paula, Tīmote, ka naʻe lahi hake ʻaupito, ʻaupito ʻa e ʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kāinga, talamai ʻe Paula, naʻe lahi faufau ʻeku kovi. Kae fakatokangaʻi pē ʻe Paula, kae ʻalu pē ke lahi ange pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻE kāinga, heʻikai ke lava ʻe koe ʻo piti e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e hā e fulikivanu, ko e hā e palakū ʻoku ke ʻi ai, ʻoku hulu ange ʻa e ʻofa ʻi he palakū mo e fulikivanu. Ko e ʻaho naʻe foki mai e foha maumau koloa mei he ʻamu kahaʻu, naʻe ʻi ai hono faʻahinga nanamu he naʻe ʻikai ke fetongi, naʻe ʻikai ke kaukau, naʻe ʻikai ke sao, naʻe ʻikai ke fulunifo, hūfanga he fakatapu, pea naʻe haʻu pē mei he ʻamu kahaʻu. Ka naʻe lele atu pē tamai heʻene ʻofa, ʻo faʻufua, ʻo ʻuma, ʻo tangi, ke mahino ko e ʻofa ʻoku māʻolunga ange ia, pea mālohi ange ʻa e ʻofa ʻi he namu, ʻi he nanamu, hūfanga he fakatapu, mo e palakū naʻe ʻi ai ʻa e foha. ʻOku hulu ange ʻene ʻofa ʻi he palakū mo e fulikivanu ʻoku ke ʻi ai ʻi he ʻaho ko eni. Tala moʻoni eni pea ʻoku taau mo e kakai kotoa pē ke maʻu. Naʻe hāʻele ʻa Kalaisi Sīsū ki he māmani ko eni ke fakamoʻui e kakai angahala. Pea ko Paula e fungani. Kapau ʻoku fakamoʻui ʻa e taki e kau kovi, malava ke fakamoʻui koe ʻi he ʻaho ni Sīsū. Tāpuakiʻi tokotaha kotoa pē, pea fakamoʻui kotoa kimautolu. He ko hoʻo haʻu ke mau maʻu moʻui. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.